Nakamag ti maysa ang mangalap iti Agoo La Union baban iti bilag ti search warrant gapu iti illegal possession of explosives. Nagbinadang ti Philippine National Police ken Maritime Group iti panagpatungpal iti search warrant. Naala iti panagsukima dagiti otoridad iti balay ti suspect ni na dumadumang alikaman na mararamat iti panagaramid iti explosive devices. Kas iti granules, blasting caps, time fuse, safety fuse ken mapapati nga ammonium nitrate fuel oil. Mapapati nga agar-aramid iti maysa akita at explosive wenno bongbong ti suspect akadaw yan nga illegal ang mararamat iti panagkalap. May pasidong dagiti na kumpiskar nga ebidensya iti validation. Palpalagipan ti pulisya dagiti mangalap iti saanda a panagaramat iti illegal a pamayan ti panagkalap. Naingat pa'y awan-wanawanan dati aktibidad dagiti dadu mga agar-aramid iti bongbong.